Mae Aneirin yn gryno yn gymeriad sydd yn... Wel, mae'n awdur, mae'n ddramodwr ac mae'n all-round good guy. Not. Mae e'n ddi cymhleth ac person sydd falle yn dueddol o edrych mewn i'w hunan a gorfeddwl bethau sydd weithiau yn cael e mewn i trwbl. Ar ddechrau'r drama mae Dan, dwi'n meddwl, yn chwilio am gariad reit ar dechrau, reit ar cychwyn. Mae o, dwi'n meddwl, yn adeg i fywyd i setlo lawr. Ond mae'n bod, bod Gavin yn lle eitha tywyll a mae'n bach yn ar goll ar y ddechrau. A wedyn trwy'r drama mae'n trial fysa dod mas o'r lle tywych na. Mae Dada ar ddechrau'r ddrama yn barod am ryw newid eitha mawr, eitha sylweddol iddo fe. Ddaeth e'n ôl i Gaerdydd lle gafodd ei fagu yn y Billy Banks i edrych ar ôl ei fam, a mae wedi bod yn byw yn y brif ddinas yma yng Nghymru am flynydde, a nawr falle'n barod am rhyw fywyd tawelach efallai. Enw nghymeriad i yw Rhys Thomas, mae e'n athro mathemateg yn Ysgol Uwchradd yn y Cymoedd. Mae fe'n ffrind gorau i Aneirin, mae e'n briod gyda Gareth. He's more successful than I think he can handle and sort of bringing some demons out that he's not quite aware of, and coping mechanisms that aren't particularly healthy. Mae wedi bod yn special iawn achos oedd weles i Llwyth a o'n i'n super fan o Llwyth, so a i ddod nôl a mae rhai o'r actorion dal ynddo fe, mae fe wedi bod yn special iawn i wylio yr un actorion yn gweithio a gweld beth nhw'n fel maen nhw'n ffindio'r cymeriadau. Just rediscovering the characters and all the relationships within it and how they've changed. Be dwi'n rili licio ydy'r ffordd da ni fatha'n deifio i fewn i cymhlethdod cymeriadau a trio gweld yr haena gwahanol sydd ohonyn nhw i gyd, a wedyn just trio ffeindio'r fatha'r nuggets bach ma a just gweld pa mor gymhleth ydy bywyd go iawn. Wel, pan nes i ddarllen y sgript gyntaf, nes i chwerthin, nes i llefen, o'n i'n shocked. So fi'n gobeithio bydd y cynulleidfa'n dod mas wedi, t'wo, hefo wedi teimlo yr holl emosiynau yma. Wel, yr profiad fi'n gobeithio bydd y gynulleidfa'n cael wrth wylio'r ddrama yw un sy'n mynd i'w herio nhw, wneud i nhw chwerthin, llefen, a mwy na dim, neu falle ar y diwedd gofyn sawl cwestiwn. Gall y gynulleidfa ddisgwyl drama afaelgar, gyflym iawn. Mi fydden nhw'n dod ar draws pob math o emosiynau, a dwi'n credu mae'r siwrne emosiynol yna bydden nhw'n dod gyda ni ar hyd y llwybr yna. It's good fun, it's an insight as well into a world that people don't necessarily know about unless they see something like Tylwyth. Strap yourself in, there's no pause button, there's no slow down button, there's no stop button. Ond mae'n ddoniol, mae'n drist, mae'n roller coaster emotional.